ngasi meragi kungani thoini kungu humdoi ni panba tang taraga humdoi tha tara lisingani kunga manga ingthokaba numit asigoi ba rasiful miyam da pijari mes rasiful ningba thungmana henba nachana nagi mateng phangjaba paw nungaiba tajaba numini asawba amadi rang pubana mangjaba di legani lecha pakhang yoina warau nei taptho thoni polam lei angoba sen bris rasigi fal afaba marup tangi naitong warep lawdabana phagani poram sindokpati haiba miyamna thagat piba ikai khumna biba de legani lecha pakhang yoina mari di hena phai thoni polam lei angangba mithun rasigi fal ningba mapasana wajaba phangba yetnaramba thabok pangbagi nuai jaba numini marup thajabadi lui pangsin nabana asingba sakani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leya sangba kismis karkara sigi fal arang ara lausin ba yaba nangnabgi mateng loba yaba ngangbada paksaba numini yekna banadi kaina hangani angambana tathigani lecha pakhang yoina tayo nagani sarana ganu thoni polam lei napu kismis singara sigi fal lanchangani matang chana thona phudokpana mafang kangani miyamgi mateng phangani naitongba tuplabadi naran mayeng tagani lecha pakhang yoina nungsibana chale thoni polam lei sini angangba kanyara sigi fal ningbadumak pangba yagani panduna leiruba phangjo haiba leire nolukpa amadi wanga haitrabadi na sakna ran mayeng tagani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei sini angangba tulara sigi fal maruba madina sana nagi mating di lemna mangoi yetna bana mai pakani asaw bana pothapang khangdaba angamana tathibadi leiri lecha pakhang yoina ningbana ama oigani lau thoni polam leisini angangba brisi rasigi fal miyam amadi imung manunggi wa laubana soidana yai phagani ninganadabana apanba thabak pangjagani apanba thabak pangjagani miwa hena thajarabadi mai thigani lecha pakhang yoina ningba thungloi thoni polam leihigo dhanu rasigi fal misangwa taba anoba thoromdana hena sakhatba yengnaba bungamjaduna nungai jaba numini wanom thonom soidana kanagani lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam lei angoba makara sigi fal ningma mapa saba thona phudona thau pangba yaba apha pun kokchaba numini yengnaba su pangali angambana chanbiba watkani lecha pakhang yoina mari pharani thoni polam lei asangba kismis kumbara sigi fal yenaba hanthaba loinaba wayam ngangbana mimang thokpa yaba lei asumana khulai oyo palamba lan tansingani loksing phangani lecha pakhang yoina ningba thungba yagani ngakpi gani ningba thungba wagani thoni polam lei higo minara sigi fal yari makai naitom thabak amata panganu imung manunggi wa loba ningthina yathoklaba thabak tamak pangba nolongna satpana yai phagani lecha pakhang yoina pungning phathana leitho thoni polam lei higo matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punokpu amukana khurumjari